Jadi ini telur dadar kita, kalian bisa lihat ya, nih. Kita akan balikin dulu, kita akan lihat secara utuh. Ini ada 2 keping Kak Luna, yang hitam-hitamnya. Ih, gila. Tadi udah juga banyak serpihannya di dalam sini. Berarti kalau kita habisin ini, kita bakalan makan 2 keping satu-satu. Oke? Let's go. Kita akan coba. Nih guys, kayak gini nih. Nih ya. Kasih boy. Nah, oke. Sekarang kita akan coba makan. Ini. Enggak, ini benar paling goblok di dunia. Tuh, ini kayak makan cabai dong. Masih oke.